De sechsten a siwente September organiséiert wéi ëmmer erëm de Kiwanis Club vun Esch déi sechsten Editioun vum Kiwanis History Vehicles zu Lasauvage. D'ganz Lasauvager Duerf gëtt zougema an bannendran gi mer am Fong zeréck an d'fofzeger, siechzeger Joren. Wéi all Joers ginn et och ganz vill Animatiounen. Mir hunn Brocanteuren, mir hunn natierlech vill schéin al Oldtimeren ze gesinn an dann Samsdes en Concours d'élégance Dress like a man a Sonndes e Concours d'élégance Dress like a lady, wou een sech nach ëmmer iwwert eis Internetsite kann umellen. Also e Volet vum History Vehicles ass wéi all Joers eisen Event In Art We Trust. Wéi den Numm et seet, ass et eng Konschtexpo, déi an der desakraliséierter Kierch Sainte-Barbe zu Lasauvage wäert stattfannen. Dëst Joer stelle 5 Artiste bei eis aus, déi a verschiddenen Technike schaffen, wéi zum Beispill Molerei an Uelegmolerei, Upcycling mat alen Objeten oder Fotografie. De roude Fuedem vun deem Ganzen dréint sech ëmmer ëm d'Mobilitéit an den Auto. Dat heescht, wann der do sidd, onbedéngt erakucken a loosst iech iwwerraschen. D'Entrée fir eise Festival kascht 5 Euro pro Persoun. Dës Sue ginn integral gespent un Associatiounen, déi am Sënn vun de Kanner schaffen. Zum Beispill hu mer elo iwwert dëst Joer 24, 25 kënne 44.000 Euro am Ganzen iwwerweisen. E wichtegen Detail zum Schluss nach, All Visiteur, dee bei eis kënnt, ugedoen d'époque, ob e mam Oldtimer oder ouni Oldtimer kënnt, kritt vun eis e Bong fir e Cocktail geschenkt.